la mañana en que veo a las mañanitas que cantaba el rey David, todos reunidos con gusto a felicidades y bonitas que las cantamos a ti. Son las mañanitas que cantaba la mañana en que vengo a saludarte. Inspiradas y bonitas que las cantamos a ti a felicitarte. Ya viene amaneciendo, ya la luna se ocultó. Mañana en que veo las mañanitas que cantaba el ramiro, con gusto a felicidades y bonitas que las cantamos a ti. Desciende hasta la mañana y llevando a las mañanitas, ya los pájaros nos cantan, tal como ya se metió. Estas son las mañanitas que cantaba el rey David, inspiradas y bonitas, te las cantamos a ti. Despierta, mi bien, despierta, mira que ya amaneció. Las mañanitas. Oye, oye, Juan Manuel. ¿Qué te recuerdan las mañanitas que así te hacen suspirar? ¿A mí? A ti, mero. Nada, ¿qué quieres que me recuerden? ¿Y el suspirote? ¿Por quién, mi vida, por quién ha de ser? Nadie suspira por lo que tiene cerca. Sí, un enamorado como yo. ¿Enamorado tú? De ti. Hipócrita. ¿Y ahora tú? ¿Y ahora qué? ¿Qué araña te ha picado? Tú. ¿Tan contenta que has estado desde que regresamos a la hacienda? Sí, porque ya no me acordaba. ¿De qué? De las condenadas mañanitas. Ah, ¿no te gustan? Oh, no te hagas el tarugo, Juan Manuel, que no te va. Ni me va, ni me viene, ni siquiera te entiendo. Ah, no. ¿Quieres que te endulce los oídos? ¿A mí? ¿Con qué? Con el recuento de tus amoríos. ¿Es qué? Ni creas que desconozco la vida de parrandero y mujerío que llevaste por todo el Bajío, hasta el mero día que nos casamos. Válgame Dios, ahora sí. Sé re bien que cuando te gustaba una soltera, casada o viuda o lo que fuera, llevabas mañanitas como declaración de amor. ¿Yo? Poco famosos que son por aquí las mañanitas de Juan Manuel Reynosa. Y pocas las mujeres que se han quedado llorando por haber abierto su ventana para oírlas. Oye, oye, ¿quién te ha contado esa bola de fantasías? Nadie. Lo he sabido de siempre, como lo saben hasta los perros y las gallinas. ¿Y sabiéndolo por qué te casaste con semejante monstruo? Porque creí que todas esas calaveradas se acabarían al casarnos. Y apenas regresamos a la hacienda, en cuantito que oyes las mañanitas, suspiras. Pero, hija... Suspiras por tus hazañas pasadas. Y clarito se te nota que ya te anda por volver a tus creencias. María, María... Juan Manuel, Juan Manuel... No me despiertes malas ideas que no he tenido. No, tú. Ni te olvides de que para mí ya no hay más mujer que tú. Ándale, sí. ¿Cómo no? Bien que lo sabes, pero te gusta que te lo repita a todas horas, ¿verdad? Si labia y miel no te faltan. Has de decir que si con atolito vamos sanando... Atolito, vamos le dando. No es atole, ni champurrado siquiera. Es amor y del bueno, y tú lo sabes. Ingrato. Celosa. Pero déjame atender a los muchachos que les estamos haciendo un desaire muy marcado. Bueno, muchachos, muchas gracias por la serenata. Y ahora pásenle a la sala para que nos echemos una copiosa lágrima. ¡Viva el patrón, muchachos! ¡Viva! ¡Arriba, don Juan Manuel Reynosa! Óyeme, Lupe. ¿No me oyes? ¡Lupe! Ay, patrón, no asuste. Pues despierta, hija. Si no, estoy dormida. Bueno, saca unas botellas de tequila a la sala. ¿De tequila? ¿Para qué? Para los muchachos, hombre. ¿Pues dónde vives? Aquí mismo, patrón. ¿A poco no lo sabe? Anda, ve por el tequila. Voy, patrón, voy. Pues ándale. Voy, nomás no arríe. Salud. Salud.
Caray, patrón, chico viajesote de bodas que se echó usted, ¿eh? Que es que iba a ser por solo 2 meses. Y acabalaste un año. ¿Qué quieren? Se enredaron las cosas y los negocios y quise darle una buena paseada a María. Y darle tiempo al tiempo. Claro, para que se olvidaran por aquí muchas cosas que a ti no te convenían. Salud. Salud. Y a ver ahora cómo te portas. Porque la verdad es que no hay feria, parranda ni jugada que salga buena sin ti. No la raspen, caramba, que por ahí anda María. Ay, qué ganas tenemos de volver a andar juntos por todo el Bajío armando mitote. No, ni me hagan. Eso se acabó para mí. Anda tú. ¿A poco ya sentó usted cabeza, patrón? Ah, qué don Jacinto este. Pues ni modo. Pues ya casado. Újule, gallina que come huevo. Más que le quemen el pico. Apuesto a que dentro de muy poco volverán a oírse a la amanecida las mañanitas de Juan Manuel Reynosa. Cállate, hombre. Épale tú, Lupe. Estoy hablando, Lupe. Ay, patrón, no asuste. ¿Qué estás haciendo aquí? Yo. Pues, ¿qué quiere que esté haciendo, patrón? Pues nada. ¿Y el tequila de los músicos? No es este. Pues anda, llévaselo a los muchachos que se están esperando en el patio. Ah, pues sí, ¿verdad? Pero ándale, sonsa. Voy, patrón, voy. No necesito que me arrien. Caray, don Chema y don Lencho. Ustedes sí que le tiro la troncha en verde, diciéndole esas cosas al patrón aquí y hasta delante de doña Lupe. Ahora sí tú, lambiscón. ¿Yo, lambiscón? Pues no. Bueno, Juan Pedro, ¿y a ti cómo te ha ido? A mí muy bien, patrón. Trabajando rete harto y cuidando el rancho como si fuera mío, tal como usted me encargó. No lo dudo porque te conozco. Ándale. Y luego dices que no eres rete, lambiscón. Jacinto. Lo que soy es cumplido, nada sí, más. Sí, tú... Y si no te gusta... Ya está bueno. Usted dispense, patrón, pero este siempre me anda buscando. Pues si también por él lo digo. ¿Por mí? Está bueno, entonces no he dicho nada. Mañana tempranito vente para que me vayas informando del estado de todo. Traigo unas ganas locas de trabajar. No me digas, mano. Como lo oyes, se acabó el relajo, se acabaron las parrandas y se acabó todo. ¿Todo? ¿Hasta las mañanitas? Hasta. Ahora tengo una mujer a quien respetar. Adiós, tú. No te cuadras en la de marido fiel. Pues ya monté el caballo y ahora hay que aguantar los reparos. A propósito, eso de traerme las mañanitas ha sido con segunda, ¿no? ¿Se refiere usted a las voces, patrón? Porque había hasta tercera. Se refiere a la intención, no seas inocente. Una buena idea aquí de don Jacintito. A ver si te picamos con los buenos recuerdos y te desunces de la yunta, hermano. Pues muchas gracias, pero ya ven que soy potro. Jule, patrón. Eso lo veremos en cuanto usted vea la primera prietita que le cuadre. Ahora no se ha igualado. Juan Pedro tiene razón. Ya estuvo suave, Jacinto, ¿no te parece? Sí, patrón. Usted perdone. Ándele, me alegro por hablador. Bueno, cuates, hasta mañana porque tengo que trabajar muy temprano. Acuérdate, Juan Pedro. No tenga cuidado, patrón. Y tú, Jacinto, tenme las cuentas listas. Ya están desde cuándo. No crea usted que solo cumple Juan Perico. Yo no he dicho eso. No, pues es al único que le hace usted aprecio. Tampoco. Yo estimo a todo el que se lo merece. Gracias, patrón. Hasta mañana. Bueno, Juan Manuel, pues ni modo. Hay que dejar que se te pase ese envío y que sea pronto. Hasta mañana, patrón. Hasta mañana, Juan Pedro. Juan Manuel tiene unas cosas. Es muretito hablador, ni caso me hagan. Ya verán como muy pronto empieza con su vacilón. Bueno, muchachos, cada chongo a su mecate y a columpiarse. Hasta mañana, Juan Pedro. Un momentito. ¿Qué hubo? Pues yo decía... ¿Qué, tú? No, nada. Que yo... Hombre, dilo. No, mano, mejor no, me da pena. Pues yo ya sé. Tú decías que ya que nos hemos juntado para las mañanitas del patrón... Y ya que nos dejan picados y tan temprano, ¿que por qué no te acompañamos a darle serenata palomita? Ah, que ustedes, pues, ¿qué comen carbón que adivinan? Pero mejor me rajo. ¿Por qué? Porque es mucho moler, hermano. Y a tanto muele y muele hasta el metate se acaba. Anda tú, si apenas se nos andaba calentando el gaznate. ¿Verdad, muchachos? Oh, sí. Claro. Bueno, pues, si le sirve de diversión. ¡Seguro! ¡Vamos a la casa de Paloma! ¡Pues vamos! ¡Puede! ¡Vamos! Ay, Paloma, Palomita, no trabajes tanto porque me partes el alma. Tengo que alistar toda la ropa porque quiero llevársela a la señora mañana muy tempranito. Pues te compadezco. ¿Y por qué? Si me gusta el trabajo. ¡Ujule! Pues entonces te compadezco más todavía. No creo, porque es usted más holgazán que la mandíbula de arriba. Seguro, si el trabajo lo hizo Dios para las mulas. Muchas gracias. Y no lo digo por ti, hombre. Lo digo por mí, que no lo trago. Pues a ver qué les parece a los patrones encontrarse el jardín tan descuidado como lo tiene usted, tío. Caray, ni porque llegaron hoy fue usted capaz de ir a darle una manita de gato para siquiera taparle el ojo al macho. ¿Hoy? ¿Pero te imaginas que iba a trabajar hoy? Pues, ¿qué tiene hoy? Pues, ¿cómo qué? Que hoy es lunes y el lunes ni las gallinas ponen. Pero beben. Eso sí, todos los días. Y puritito pulque y tequila. Clarín de órdenes. Si el agua se hizo para los güeyes...
que son unos animales de rete mal gusto. Por favor, tío, no beba más. Siquiera descanse de noche. Ya dio la una y usted bebe y bebe. A las 12, una copa. Y a la una, 12. Déjame olvidar mis penas. ¿Sus penas? Ah, es verdad, tiene usted tantas. Pocas o muchas. Contra las muchas penas, las copas llenas. Contra las penas pocas, llenas las copas. Tío, si sigue usted bebiendo, me voy a enojar. Uno de estos días se va a petatear de tanto alcohol. ¿Yo? De tarugo me muero este año sabiendo que el que entre es bueno. Y bien que va usted a amanecer mañana para el trabajo. Con una cruda, ¿qué qué? Entonces haré caso del consejo de mi abuelito. Si la bebida te vuelve loco, toma otro poco, toma otro poco. Aquí, mi Dios tan charro. Ya tenemos serenata otra vez. No, que va. Han de ser los muchachos que le llevaron mañanitas a los patrones y han de andar jalaos y siguiéndola. Sí, cómo no, siguiéndola. Siguiéndote a ti ese Juan Pedro de mis pecados que ya me tiene hasta la coronilla. ¿Juan Pedro? No, que va. Ese ya está en el quinto sueño. Bueno, muchachos, échense la serenata. Mire nomás, tío. Pues si es Juan Pedro. Juan Tarugo, digo yo. Pues ¿quién querías que fuera? En esta noche tibia, tan bellamente oscura, esto llamada mía, pulsando mi levántate, ángel mío, ya viene la mañana a buscar el milagro de nuestra ya viene la mañana, perfumada de flores, rimando los anhelos de nuestro corazón, pero aún brilla la luna con débiles fulgores que iluminen tu sol, las sombras de dolor. Ya viene la mañana, perfumada de flores, rimando los anhelos de nuestro corazón. Levántate, ángel mío, ya viene la mañana a buscar el milagro de nuestra ánimas, que salga el sol para ver cómo amanece. Ahora lo verás, Guarache. Ya apareció tu correa.
tío. No vaya usted a meterse con Juan Pedro otra vez. Yo me meto con quien debo. Y usted esté se me ha hecho ciega y calladita, que tengo que aclarar paradas con este caporalito de película. ¡Épale, herria! A mí no me canten ranas a cantar a la laguna. ¡Jule, Juan Pedro! Esperabas paloma y te salió puro zorrillo. Puro lo serás tú, rascatripas. Puro... Y al amanecer, cigarro. Bueno, mano, ahí te dejamos con tío Pancho. A mí no me digan, tío, porque ni parientes somos. ¡Viejo Zórpila! ¿Y tú, Juan Perico? Yo, pues aquí nomás, don Pancho, buenas noches. Más bien malas son las que me haces pasar con tanta serenatita. Adiós, ni tanta. No te digo, eres como el gallo de tía Cleta, Juan Pedro. Pelón, pero cantador. Ay, que usted, don Pancho, ¿cómo de qué pelón? Pues de al tiro no tienes ni petate en qué quedarte muerto. ¿A poco? Ah, pero eso sí, andas enamorando muchachas. Muchachas no, don Pancho, yo nomás enamoro a Paloma. Pues ahí está lo malo. ¿Lo malo y por qué? Si yo la quiero a la buena, a casarme con ella. Pues ahí está lo peor. ¿Cuál peor? Si tus intenciones fueran malas siquiera, pues con correrte a patadas todo estaba listo, pero así na. Bueno, pues ¿qué me ve de mal, oiga? Pues lo que te dije, no acompletes pa'l gafán ni quieres mercarte tilma. Tengo mi trabajo, don Pancho, y soy hombre de bien. No más de bien, pero yo pa' mi sobrina quiero un hombre de bienes. Ya los tendré, don Pancho, y puede que muy prontito. Nada vale tianguistuve ni tianguistendré, lo que vale es tianguistengo. Pero yo quiero a Juan Pedro, tío. Y lo quiero pobre o rico. Gracias, Paloma. Ah, qué dos tan venidor. Y él te quiere, ya lo sé. Pero a la hora de freír frijoles, no hace falta amor, sino manteca. Pero, don Pancho... Nada de pero. No quiero verla mal casada y empujándose platos de hambre con rebanadas de necesidad. Ya comeremos algo más. No la raspe, don Pancho. Pues puede. Pero ¿qué serán sus hijos? A ver, matrimonio de arrancados, fábrica de encuerados. No le aunque lo que diga mi tío, Juan. Nos casamos cuando quieras, así no tengas ni cuatro reales. Gracias otra vez, Palomita. Aunque a cuatro reales sí llego porque tengo mis ahorritos. Además, tu tío sabe que cuando me case serán mías las tierras de Huerta Linda. ¿Tuyas esas tierras tan ricas? ¡Andy, que te ribeten, que te estás deshilachando! Ah, pues ¿qué no sabe que el difunto don José me las prometió como regalo de boda? Pues sí, pero pues ya está enterrado. ¿Y qué con qué? Ahí está su hijo don Juan Manuel que lo sabe. Y como me quiere, sabrá cumplirme por su padre. Anda tú, eres como tío Lolo que se hacía tarugo solo. Pues últimamente, aunque el patrón no me cumpla. ¡Seguro! Ya que le gustan tanto los dicharachos, sepa que en mejores panteones me han dado las 12, que aunque me calcule pollo, ya tengo plumas de gallo y que me canso de mantener cumplidamente un hogar con mi puritito trabajo. Así se habla. Esas son puras echadas. Pues no se fijen las echadas, solo en las que están poniendo. Y acuérdese de otro refrán, de sembrar y de cazar, no quieras consejos dar. Eso. Pues el que dé el consejo del tostón y yo ya no serviré más que para lo que sirven las viejas en los bailes, ocupar sillas y desocupar copas. Uy, ¿en qué forma? Pero como me llamo Pancho Ramos, ¿qué de agenciármelas para que a ustedes no se casen? Mire, don Pancho, ni te compro limas, ni te compro peras, ni te compro metas a lo que no puedas. Adiós, que no puedo. Y ya que antes me comparó con las mulas, sepa que bien comparada. Porque de que la mula dice no paso y la mujer me caso... Es más fácil que la mula pase que la mujer no se case. Claro. Pues lo veremos. Te me haces tú muy bonito, bagre, para tan cochino charco. Pale un momento, don Pancho, que yo en nada le he faltado. A chillidos de cochino, oídos de matancero. Déjalo, Juan Pedro, que está un poco bebido. Tienes razón. A palabras de borracho, oídos de jicarero. ¿Verdad, Palomita? Seguro. Lo importante es que me quieres. Y queriéndonos los dos, que revienten los mirones. A la primera ocasión le hablo al patrón y ya verás cómo esas tierritas serán nuestras. Nomás no le vayas a decir todavía que yo soy tu novia. ¿Y por qué, pues? Porque se lo contaría luego, luego a la señora y como ella me estima tanto, pues quiero ser yo la primera en decírselo. Bueno, como tú digas. Y ya me voy porque ya es tarde. Aunque haya una luna rete chula. ¿Luna? Pues yo ni la veo. Pero yo sí, porque la tengo mero enfrente. ¡Qué Juan Pedro! Bueno, mi chata, hasta mañana. Hasta mañana, pues. Bueno, ¿qué hubo? ¿Qué hubo de qué? ¿Cómo de qué? Pues le dije hasta mañana. Pues yo ya te lo dije también. Pues sí, pero pues... ¿Pues qué? ¿A poco nomás así? Pues ¿cómo? Aurora, no se haga. Bueno, pero muy chiquito, ¿eh? Rete chiquito, pero rete cariñoso.
¡Atácate, bandolón! ¡Hora que tienes tocada! Hasta mañana, Juan Pedro. Hasta mañana, Paloma. Hasta mañana, don Pancho. ¡Hasta nunca, si Dios me oye! Me lleva. Siempre ha de ser el perro más flaco el que quiere llevarse la mejor mazorca. Bueno, tío, ¿por qué la trae usted contra Juan Pedro? Pues, ¿por qué ha de ser? Porque para ti quiero lo mejor. No me diga. ¿Y no es Juan Pedro lo mejor de por aquí? Pues puede, porque en la tierra de los calvos los pelones son trenzudos. Pero siempre se me hace que es mejor un patrón que un caporal. ¿Un patrón? ¿Por dónde andará usted, tío? ¿Por dónde? Pues por acá mismo. Dije patrón, y al mero patrón me refiero. Ah, vaya. Ya apareció el peine. Y hasta el cepillo. Harto coraje me da recordar lo volado que anduvo por ti, don Juan Manuel, y la sarta de desprecios que tú le hiciste. ¿Y qué le iba yo a hacer, carita? El patrón no se fijaba en muchachas de mi clase con buenas intenciones. ¿Y qué con qué? Si te hubieras puesto vivilla, te lo enredas y en un chico rato hasta se casa contigo. Usted sí que se hace el inocente. Pero de todos modos, el tal don Juan Manuel nunca me cayó en gracia. Siempre he querido al que quiero. Y salen sobrando los asegúnes porque pues el patrón ya se casó. Pues sí, ya se casó. Pero amor viejo y camino real nunca se dejan de andar. Y puede que todavía. ¿Puede que todavía? ¿Todavía qué? No te hagas como tía Chía, que no era, pero si hacía. Tú me entiendes. Ni lo entiendo ni quiero entenderlo. Bueno, pues como a las mujeres y a los charcos no hay que andarle con rodeos. Si tú te pones tantito changa y yo tantito águila con don Juan Manuel... Mejor cállese, tío. Conseguimos que le des su bicarbonato a doña María y hasta que se divorcie. ¡Tío! Pero si eres tan taruga de encapricharte con Juan Pedro, no lo seas tanto para ponerte el rejega a don Juan Manuel y andarle con retobos. Pero, tío... ¿No comprendes que las famosas tierras dependen de él? Si el patrón es como el sarampión, le gustan las inocentes... Y estoy segura que tú le sacarás más que el retarugote de tu novio. Usted está borracho, tío. Ni tan borracho, si estoy a medios chiles. Pues cuando ande usted a medios chiles, búsquese medias cebollas. Y óigame bien, nunca, pero nunca se atreva a volverme a hablar así, tan indignamente. Corcovea, potranquita, corcovea, que ya agarrarás tu paso. No he de sacarte del comal hasta que te hagas totopo. ¿Qué van a tomar, patrón? Tráenos dos cervezas bien frías. Pues sí, Juan Pedro. Estoy rete contento de ti. La troje, la siembra, los almacenes, todo al pelo. Ni yo mismo lo hubiera hecho con tanta dedicación y tanto cariño. Pues, arreglado a lo que usted se merece y a lo que es mi obligación... Aquí están las cervezas y bien frías. Atórale, Juan Pedro. Salud, patrón. Palabra que te mereces una buena recompensa, mano, y yo te la voy a buscar. Aquí usted, patrón, pero... Bueno, pues no diga que nomás oye entronar y ya quieren calabacitas, pero pues... Si de veras la busca, puede que yo le ayude a encontrarla. Mejor que sea tu gusto. ¿Qué quieres? Primero dígame una cosa, patrón. ¿Cómo se le haría que yo pensara en casarme? ¿En casarte? Chirreón, pues te daría el pésame. Aquí usted, don Juan Manuel... ¿A poco no le ha ido rete bien en su matrimonio? A mí, sí, muy bien. Sí, el matrimonio es re lindo, pero más linda es la libertad. Por eso de cada 100 matrimonios, 102 arrepentidos. Ah, qué caray. Pero de todos modos, patrón, pues yo he pensado en casarme. ¿Ya tienes novia? Ya ando teniendo. ¿Guapa? Re chula. ¿Ya le hablaste? Ya le ando hablando. ¿Y ya te dio el sí? Ya me lo anda dando. Entonces ya caíste. Pues ya ando cayendo, sí, patrón. Si apenas les dicen mi alma, ya quieren casa aparte. ¿Y qué le hago? Que pues uno también quiere. Claro, si es tu gusto. ¿Y de quién se trata? Eso se lo digo luego, patrón. Primero quiero estar seguro. Como quieras. Bueno, ¿y tu recompensa qué tiene que ver? Pues... Suelta el gallo, hombre. Bueno, ¿se acuerda su merced de lo que me prometió el difunto don José que en paz descanse? ¿Mi padre? Pues luego, lo de Huerta Linda, patrón. Ah, sí, pero cómo no. Esas tierras están a tu disposición aunque no te cases, Juan Pedro. A fin de mes viene el notario y voy a escribirle para que traiga la escritura lista. Ah, qué riata es usted, patrón, palabra. ¿Pero no cree que ya debemos regresarnos? Ujule, ya te anda por ir con la noticia tu prieta. Si no es prieta, patrón. Pero ya te anda. Tampoco, pero es que usted no vio que se nos viene encima una tormenta. ¿Con ese cielo? Y aquella chica nubesota tan negra y tan refea que venía para acá. Bueno, vámonos. ¿No sabes tú qué tormenta es el matrimonio? Por eso dizque te asustas de las otras. Ah, aquí usted, patrón.
Buenos días, patroncito. Vaya, Pancho, hasta que te echo la vista encima. Me dará su merced licencia para decirle unas palabras. Yo soy el que te las va a decir. Mira cómo tienes el jardín, da pena verlo, no tienes vergüenza. Pues sí, pero man, que diga su merced que desde que se inventaron las disculpas y acabaron los tarugos, es que yo... No, si yo no te acuso de tarugo, de eso no tienes un pelo. Holgazán es lo que eres y a todo me cate. Ay, no, patroncito, si es que me ha dado refuerte el riuma. No será más bien que tú le has dado refuerte al tequila. Ay, no, patrón, si de veras he estado malo y luego con lo mal que mido por mi casa. Ya vas a empezar a llorarme. Pues donde lloran, ahí está el muerto. A ver, desentiérrame tus papas que han de estar muy bien cultivaditas. Papas. Ah, que don Juan Manuel de mis pecados. Solo sabe lo que pesa el muerto quien va cargando el cajón. Caray, qué fúnebre me has amanecido. ¿Fúnebre? Pues no sé qué será eso, pero si es algo así como triste, uden de cuando amanezco frúnebre y del diario. Bueno, ¿qué te pasa? No, pues a mí nada. Ya sabe usted que uno donde quiera plancha y lava y en cualquier mecate tiende. Pero a mi familia. ¿A tu familia? Que yo sepa, tú no tienes más familia que Paloma. Pues que yo sepa, tampoco. Pero pues más vale que no hablemos de estas cosas. Mire usted, patrón, aquí tiene usted la lista de lo que me hace falta para dejarle hasta el jardín retelín. ¿Pero qué le pasa a Paloma? Ay, patrón, déjese a los probes con sus penas. Como le decía yo, esta lista... Mira, sígueme hasta el despacho para que hablemos con más calma. Ahora sí, violín de rancho, ya te agarró un profesor. Pásale, Pancho, pásale. A ver, dime. Pues acá está la lista. Oh, ¿cómo mueres con la lista? Pues entonces, patrón. Dásela a Jacinto, él te conseguirá lo que necesites. Lo que yo quiero que me digas es qué le pasa a Paloma. Ah, pues no, patrón, no puedo decírselo. Y pues no menos que a Naiden. ¿Por qué no? Pues a usted vería si se lo dijera, pero pues no debo. Ahora salimos con esas. ¿No me tienes confianza? Pues sí, patrón, si siempre así esté re buena gente. Y no sabes lo bien que quiero a Paloma. Mire, patrón. No le rasque, que yo tengo la lengua muy larga y voy a meter las cuatro patotas. Aunque las metas, lo que yo quiero es que me digas qué tiene tu sobrina y ayudarla si puedo. Pues no, no puede. Y no le haga, no le haga, que yo soy como el chichicuilote, de pico largo y muy tarugote. Y voy a meter la pata. A ver, ven. Siéntate, Panchito, siéntate. Ay, no, patrón, pues como aquí no. Siéntate, hombre. Gracias, patrón. ¿Un purito? Muchas gracias. ¿Una copita? Pues, la mera verdad, sí. Pa'l cansancio. A ver, mete la pata de una vez. ¿Qué tiene Paloma? ¿Qué le pasa? No lo sabe usted. ¿Cómo? No ha hablado usted con ella. ¿Cuándo? Adiós, pues no todas las tardes viene a coser con la señora. Sí, pero cuando no está con ella, en cuanto me ve, corre o se me esconde. Pues seguro, patrón. El que tiene cola de zacate tiene que cuidar de la lumbre. ¿Por qué lo dices? Yo sé mi cuento, patrón. Puede que yo también. Nunca he sido santo de su devoción. Desde lejos se ve lo gordo que le caigo. ¿Qué hace, patrón? A la visconversa. ¿Cómo que a la visconversa? Pues seguro, si le juya a usted es por lo contrario de lo que usted dice. Por eso mismo se me puso tan enfermita cuando usted se casó y se fue de la ciudad. ¿Cómo, pero se enfermó? Durante toda su ausencia, mismamente como palomitería. ¿A poco? Si se ve llena de salud. Pero es eso ahora, patrón. En cuanto nos dieron la noticia de su regreso, uy, se me alivió como de rayo. Oye, oye, ¿estás hablando en serio? Yo siempre hablo así. Ya sabes que por mi lado no hay portillo, toda la cerca está caída. ¿Y te das cuenta de lo que me haces pensar? ¿Yo? ¿A que yo? Ya usted como tenía razón. Si el que es perico donde quiera es verde y el que es tarugo donde quiera pierde. Vamos a ver, Pancho, ¿por qué me has contado todo eso? Ay, patrón, ya se le hizo a usted sonsacarme y ahora por ponerle Pancho Ramos le pusimos la molamos. Bueno, pues ya que la molamos, barájame ese cuentecito más despacio. ¿Yo?
Ni lo mande Dios, patrón, mejor me voy. Espérate. No, patrón, póngase usted en mi lugar y déjeme ir, que ya estoy como acosil, coloradote y de la puritita vergüenza. Hasta luego, patrón. Pero oye tú. Hasta luego, patrón. Ya ve, patrón. ¿Ve cómo es cierto lo que yo le decía de Paloma? ¿Estabas ahí? Sí, aquí, trabajando. Pues, ¿qué te parece, eh? Valiente, viejo, sinvergüenza. No lo tome a la mala, patrón. Es que, como vive sumergido en alcohol, pues no se da cuenta y se le salen como si nada las verdades. Las verdades. Seguro que las verdades. ¿No le había yo dicho ya que Paloma...? Otra vez. ¿Pero qué diablos tienen ustedes que así me quieren picar con Paloma? ¿Nosotros, patrón? Como si no hubieran dado yo siempre bastante picado con esa condenada muchacha. Pues entonces, patrón, ¿a quién le dan pan que llore? A mí si me lo dieran. No, no, ya no estaría bien que yo me anduviera dando mis verdes con mis azules. Ahora sí, patrón, que sea menos. No, esas locuras se acabaron. Y ni vale la pena porque la bendita muchacha no tiene nada de extraordinario. Lo que pasa es que me picó con lo rejega. Mira, si me hubiera hecho carita como todas, yo ni a precio lo hubiera hecho. Pero a fuerza de descolones. ¡Újule! Es que es así de larga y sabe re bien su juego. Sí, algo se trae cuando hasta su tío viene a soplar la lumbre. Y palabra que me gustaría averiguarlo. Pero más vale que no le haga. Mira, mejor vamos a ocuparnos del trabajo. Pero si no hay nada pendiente, patrón. Apenas las dos cartas que tiene usted que firmar. Hombre, a propósito, a la del notario agrégale una postdata diciéndole que también traiga la escritura de Juan Pedro. Pero, patrón... ¿Qué pasa? ¿Siempre le va a regalar usted a ese Juan Pedro esas tierras tan buenas? Vaya que eres envidioso. ¿Envidioso yo? Pues no comentes más y escribe esa postdata. Está bien, patrón, allá usted. Pero la verdad da coraje. De veras, que hay majes con suerte. Me lleva la... ¡Hora, Paloma, no vueles! Ya soy chachalaca vieja y tengo cansadas las alas. Pues apúrese y no seas onza. No más no arries. Ay, patrón. Vengo en busca de pichones. No te asustes, Palomita. Adiós, y no me asusto. Ya sabe que a mí no me espanta el muerto ni aunque salga a medianoche. Mejor. Nomás me sorprendí. ¿Qué quiere usted, patrón? Verte siquiera. ¿Para qué? Para darme el gusto. Faltan ojos para ver las bellezas que hace Dios. No empiece, patrón. Mira nomás qué rechula estás así, quemadita por el sol. ¡Por favor! Ay, quien fuera el sol para verte todo el día y ponerte más prietita. No la muele, don Juan Manuel. Malo es que me floreé, pero tantito peor que lo haga delante de Lupe. ¿De Lupe? Pues no la ve. Chispas. Espérame un momentito, Paloma, que tengo que darte un recado para tu tío Pancho. ¿Qué demonios estás haciendo aquí tú? ¿Yo, patrón? Pues nada. ¿Entonces? Pues la niña María me mandó que acompañara a Palomita. Paloma. Mande usted, patrón. Te dije que me esperabas. Sí, patrón. Siéntate ahí en el corredor un momento. No, estoy cansada. Pues párate de cabeza. No puedo. Vete al corredor, tengo que darle un recado importante a Paloma. Bueno, pues déselo. Ándele al corredor. Voy. Nomás sin arriar, que no soy mula. Ándele. Vente un poquito más acá. ¡Ora, patrón! ¡Ora! Se permite rasguñar, pero no clavar las uñas. Mejor me voy. Espérate tantito. ¡Oh, no! ¡Jale que descobija! Y no la muele que nos va a ver la señora y luego me va a regañar con todita razón. No te apures, que el que se junta conmigo ni en su casa lo regañan. Bueno, patrón, ya estuvo suave, yo creo. ¿Qué trae usted conmigo otra vez? ¿Qué quiere? Saber una cosa. ¿Qué cosa? ¿No me vas a querer nunca? Mire, patrón, no porque me vea guaraches, me calcule guacalera. Soy pobre, pero decente. Ya lo sé. Pero se le olvida. Como se le olvida también que ya se casó. Lo que no se me puede olvidar es que te sigo queriendo. Oh, Julio, don Juan Manuel. El amor es como los pasteles que no sirven recalentados. Paloma. Ven conmigo, Paloma. Se me olvidó darte la mantelería que me tienes que marcar. Sí, niña María. Ya lo olvidó. No se te olvide darle mi recado a tu tío, Paloma. Dile que estoy muy enojado. Sí, patrón. Espérate, Lupe. Yo, patrón. Usted venga acá. Mande usted, patroncito. Miren a la chismosa. ¿Dónde, patrón? Usted.
Y no me siga poniendo esa cara de inocente que me están entrando ganas de ponerle yo un catorrazo. ¡Ay, no, patrón! Válgame Dios, niña María. Válgame a mí, niña Paloma. Usted sabe que la quiero y la respeto, pero las pilas... Pues no me cuentes mentiras. ¿Mentiras yo a usted, niña? ¿Crees que no alcancé a oír que me floreaba? Pero si usted ya sabe que así es el rete floreador. A ti te enamora en serio. Adiós, niña. Si desde antes de que fuera mi novio, tú misma me contaste que andaba detrás de ti. ¿Yo? Tú. Pues sí, pero pues no era en serio. Si andaba detrás de todas. También es cierto. El muy sinvergüenza. Ay, niña, creo que ya metí la pata. No, hija. Ya lo sé de sobra. No me quiere, Paloma. No me quiere. Pero ¿cómo no la va a querer, niña? Rete que la quiere y harto. ¿Qué va? Es un canalla. Tampoco, niña. No, tú, sí es muy bueno. En el fondo, sí. Un pichoncito, ¿no? Pues cuídate mucho de él. ¿Yo? Conmigo ya sabe usted que nada de árboles, purititos nopales. Sí, pero... Yo no ando bebiendo en chiquihuite, niña, y sé hacerme respetar. No le hace. Cuanto más que, como ya le conté, no tardo en casarme. Y quiero mucho a Juan Pedro. No le hace. No sospeches de lo que es capaz el señor. ¿Que no? ¡Jújules! Y desde lejos se conoce al pájaro que es Calandria. ¿No que es tan bueno? Bueno, sí, pero algo mujeriego también. ¿Algo? Bandido, cínico, descarado. Ay, niña, creo que ya metí la pata otra vez. Perdóneme usted, señora. Lo que yo necesito es agarrar el toro por los cuernos. Óyeme, Paloma. Diga usted, niña. ¿Me vas a ayudar? ¿Yo? Si el señor te sigue enamorando. Lo mandaré re lejos, seguro, señora. No, al contrario. ¿Al contrario? ¿Cómo dice usted? Ven a sentarte para que te cuente lo que se me ha ocurrido. A ver si así le quitamos sus malas mañas. Pero, tío. ¿Yo le, sobrina? ¿Todavía está usted aquí? ¿Tampoco piensa ir a trabajar hoy? Seguro que sí. ¿Tan tarde? Un día de estos lo corre el patrón. ¿A mí? ¡Ujule! Si cuando el perro se traga el hueso es porque tiene confianza en su pescuezo. Ah, sí. Ahora tengo vara alta con el patrón. Mira. ¿Se lo dio a usted el patrón? ¿Por qué? Pues porque se lo pedí. Usted sí que no es corto. El que es corto no entra al cielo y el que es largo se atraviesa. Usted es así de largo. Mire que me están entrando unas sospechas rete feas. ¿Cómo de qué? ¿Y si es usted capaz de irle con cuentos míos a don Juan Manuel? No se lo voy a perdonar en la vida. Con razón dicen que entre la mujer y el gato, a cual más ingrato. Y entre el borracho y el puerco, a cual más cochino. Mucho cuidado, don Pancho, mucho cuidado. Pues más que ofendas. Si todo lo que hago es por tu bien. No creas que soy mala riata. Lo que tengo es mal torcida. Sí, ni es usted mala vejiga. Lo que tiene es mal soplada. No se ocupe usted de mí ni se mete en mis asuntos. Va, pues esta. Si yo nada más te aconsejo y siempre bien. Mejor váyase al trabajo y ya le digo. Mucho cuidado, don Pancho. Mucho cuidado con lo que ande hablando en la casa grande. Pues eso sí, yo sabré. Nos vicenteamos, Palomita. Buenos días, don Pancho. Ándele, don Nachito. Écheme mi desayuno. ¿Lo de siempre? No, más fuertito. Hay que agarrar fuerzas para trabajar. Equinosis, Equilandia. Ándele, pues. Buenos días, Palomita. Ah, ya anda usted por aquí. Pues sí, buscando a don Pancho. ¿Aquí, a esta hora? De veras, hombre, qué maje soy. Si ya debe estar en la casa grande. Pero ya que vine a pie desde allá y bajo el sol, ¿no me invita a pasar a descansar y a refrescarme un ratito? Pues descanse en la tienda, que está más fresca. Caray, ¿por qué tan poco amable? ¿Por qué? Porque ya lo conozco. ¿A mí? ¿A qué palomita esta? ¿Por qué lo dice? Usted lo sabe. Así paga lo bien que la quiero. Yo que venía solo a darle una noticia. A mí, ¿verdad? No, a mi tío. La verdad, sí. Se trata de Juan Pedrito.
¡Újule! ¿Qué traerá usted? Figúrese que el patrón ordenó ayer que se hiciera la escritura de Huerta Linda. Pues llegó usted muy retrasado, porque ya me lo dijo Juan Pedro. Y también le dijo que más tarde el patrón se arrepintió y dio contraorden. ¿Qué dio contraorden? Mire, Jacinto, de plano, ¿qué trae usted? ¿Ganas de servirla a usted, Palomita? Y hasta Juan Pedro. Después de que el patrón habló con usted en el jardín, llegó retenojado y ya no quiso que se hiciera la escritura. ¿Ah, sí? ¿Con qué esas tenemos? No se lo tome a mal. Después de todo, el pobre anda loco por usted. Palabra que se lo trae del rabo, Palomita. ¿Lo ves? Si ya lo sabía yo. Pero la culpa es mía por andarle prestando oídos. Pues ahora ya, acabe de prestármelos y óigame un buen consejo. No se porte tan durazno con don Juan Manuel, caramba. Y si me porto zapotito y no durazno, usted se encargará de que vuelva a mandar a hacer esa escritura, ¿verdad? Seguro. Mire, yo le prometo... ¡Cállese ya, sinvergüenza! Y dígale a quien lo manda. Pero si solo me manda lo que le estimo. Ande, ande. Es que yo... Usted vaya y dígale a su patrón que es hombre da la cara. Pero... Y que no se ande poniendo vejigas de puerco para nadar. Pero, Palomita, ¿por qué? Ay, qué don Jacinto este. Siempre como el diablo en el panteón, de tarugo entre los muertos. ¿Oyó? Todito. Váyase para allá, no nos vaya a oír, Paloma. Estuvo bueno el ataque, ¿verdad? Bueno, ya ni la raspa. También que hemos logrado picar a don Juan Manuel entre los dos, y ahora viene este a meter la pezuñota. ¿Yo por qué? No le digo. Tanto tiempo de atolera y no saberlo menear. Adiós, ¿a poco me va a enseñar usted ahora? Pues puede. No ve que Ancina se encapricha más, Paloma, con Juan Pedro. Dichoso Juan Pedro. Talmente como si los embrujara a todos. Hasta el patrón. Mire que regalarle Huerta Linda. Pues no dice que luego se arrepintió. No, ¿qué va? Si eso lo dije nomás para ablandar a Paloma. Pues nomás le endureció. Me lleva Huerta Linda pese maje. Y a usted y a mí puritita sombrilla. A nosotros, ¿qué tanto nos debe el patrón? Nunca engordes puerco chico porque se le va a encrecer. Ni le hagas favor a un rico que no lo ha de agradecer. Bueno, a lo que te truje. ¿Qué cosa? Por ahí, por el lado de Juan Pedro está el requesón. Hay que ponerlo de pique con el patrón por Paloma. ¿Y si se pelean? Pues ahí está el chiste. Para que se acaben las chinches, hay que quemar el petate. Se pelean y Juan Pedro se va de la hacienda o lo corre el patrón y tentutilín para el corpus de Huerta Linda y de Paloma. Ay, Dios lo oiga, don Pancho. ¿Y cómo no me ha de oír si voy a gritar de fuerte? A ver, sóplale a la lumbre, mano. Ya verás qué cenicero. Mire, don Jacinto, mañana es santo de Paloma. ¿Y qué? Pues que a la ocasión siempre la pintan pelona. Hay que ponerse chango. ¿Y cómo? Vamos a echarnos un fogonazo y de paso le digo cómo. Buenos días, patrón. ¿Y vos, Jacinto, por qué tan tarde? Por andar en su servicio. ¿Ah, sí? Ni se imagina de dónde vengo. ¿De dónde? Del meritito Palomar. ¿Cuál Palomar? Ah, qué patrón este, pues del único que nos interesa por aquí. ¿La viste? Y le hablé. ¿Qué te dijo? Hartas cositas. ¿De mí? También. Caray, patrón, se la trae usted dormida. Sí, ya lo vi ayer. ¿Pues qué quería usted, que luego diera dado? No, pero... Con usted no se franqueará así nomás, hasta que vea que le hace bien la lucha. Pero conmigo... ¿Qué se imagina usted que va y me dice la malora muchacha? ¿Qué tú? Que como mañana es su santo, que a que no es usted tan macho de llevarle mañanitas. ¿De veras eso te dijo? Como usted lo oye. ¡Qué condenada! Así mero te lo dijo. Así mero odio, que a que no es usted tan macho. ¿Que no? Me canso y hasta me fatigo de llevarle mañanitas. ¡Mucho, patrón! Pero cómo no, solo que se seque el mar, no me bañaré en sus olas. Bueno, Palomita, ya dieron las 12. ¿Y qué con qué? Pues que ya empezó tu santo, mija, y quiero ser el primero en darte el abrazo. No, tío. ¿Cómo que no? Que no, le digo, no se lo merece usted. Sí, no se lo merece. Lo que pasa es que quieres que sea otro el primero. Pues puede. No está bien. Pero deja de trabajar siquiera porque es tu santo. Para mí todos los días son lo mismo. Lo mismo, lo mismo. Lo que pasa es que quieres esperar. ¿Qué cosa? Pues las mañanitas de tu Juan Pedrito. Bueno, ¿y qué? No, está bueno. Si al cabo ya no pienso seguir ocupándome de ti. Mejor, no lo necesito. Bueno, bueno. Gocen de su abril y mayo, muchachos, que ya su agosto les llegará. Y puede que muy prontito.
¿Qué quiere usted decir? ¿Yo? No. ¡Ujule, mijita, que sea menos! Parece que ese pelado te hace más falta que una vela un santo. ¿Y a usted qué? Déjeme escuchar tranquila. Ándale, pues. Que al fin ya mero te ves a un profe. Nomás la pader le estorba. ¡Cállese! Qué linda está la mañana en que vengo a saludarte. Venimos todos reunidos y con gusto a felicitarte. Qué linda está la mañana en que vengo a saludarte. Venimos todos reunidos y con gusto a felicitarte. Ya viene amaneciendo, ya la luna se ocultó. Levántate, amiga mía, mira que ya amaneció. El día en que tú naciste, nacieron todas las flores. En la pila del bautizo cantaron los ruiseñores. El día en que tú naciste, nacieron todas las flores. Cantaron los ruiseñores. Ya viene amaneciendo, ya la luna se ocultó. Ese otro gallo. Háganse un lado, a ver si siguen de frente. Despierta, y bien despierta, mira que amaneció, y a los pajaritos cantan, la luna ya se metió. Es el patrón. Esto se va a poner bueno. Bien dicen que a la madera se le busca el hilo y a los tangos el lado. ¿Y qué quiere usted decir? ¿Qué es todo esto? Usted lo sabe, tío. ¿Yo? ¿Y cómo voy a saberlo? Pero voy a ver, ¿eh? Oye, tú, es el patrón. Y la serenata es pa' acá mismo. ¿No dijiste que se había ido a la feria de Tlaltellac? Pues eso sí que le decía a la señora cuando se despidió de ella esta tarde, pero pues ya ves. ¿Quién sabe qué relajo se trae don Juan Manuel? Buenas noches, don Juan Manuel. ¿Qué vale, Juan Pedro? De milagro, patrón, pues, ¿qué haciendo? Pues aquí con unas mañanitas. Ya veo, ya veo. ¿Y tú, tocayo? Pues aquí también, con otras mañanitas. ¿Ah, sí? Para mi novia, ¿sabe usted? ¿Para tu novia? Pues sí, como es el día de su santo. Bueno, se me hace que usted ya sabía que es el día de su santo, ¿verdad? ¿El santo de Paloma? Seguro, de mi novia, patrón. Ah, qué caray. ¿Qué cosa, patrón? No, que claro que ya sabía que era el día de su santo, como también sabía que Paloma es tu novia. Ah, sí. ¿Y cómo lo supo? Me lo dijo María.
¿La señora? Sí, yo quise darte esta sorpresa. Traerle yo también mañanitas a tu novio. Ah. ¿Qué creías? No, yo nada, patrón. Muy agradecido. No tiene nada que agradecerme, hombre. Ya sabes que a mí me encantan las serenatas. Pues sí, pero no sabía que le gustara también a Sina. Me gusta de todos modos. Bueno, a darle. Que se acerquen tus muchachos y a cantarle a tu novia todos juntos. Ah, que usted, patrón, pero ¿cómo se va a molestar? Ándale, hombre. Sí, es muy mi gusto. Vengan para acá, muchachos. Bueno, patrón, si usted se empeña. ¿A qué le entramos? Pues algo que diga de Paloma. Ya sé. Paloma Blanca. ¿Qué te parece, Juan Pedro? Lo que usted diga, don Juan Manuel. Bueno, viene. ¿Qué hubo, don Pancho? Pues no se armó. ¿Qué le hace? Ya está sembrada la semillita, ya brotará la matita. Paloma blanca, blanca paloma, quien tuviera tus alas, tus alas quien tuviera. Vamos y volar para ¿dónde están mis amores? Mis amores, ¿dónde están? Tómale y llévale, llévale y tómale este ramo de flores. Para que sea fuerte de este pobre corazón. Amor tuve, lo quise y lo quiero, lo quiero y lo quise, porque era fino, porque fino era, fino como un diamante, como un diamante fino. Tómale y llévale, llévale y tómale esta copa de vino. Para que sea fuerte de este pobre corazón. No salió tan mal, ¿verdad tú? No, patrón, pudo haber salido peor. Bueno, ya me di el gusto de acompañarte un ratito. Hasta mañana, Juan Pedro. Hasta mañana, don Juan Manuel, y muy agradecido. De nada, hombre, de nada. Vámonos, muchachos. ¿Qué hubo, mano? Nada. Háganse para allá un ratito que quiero platicar con Paloma y felicitarla. ¿Ya nos vamos? No, espérenme, no me tardo. Juan Pedro. ¿Qué hubo? Qué raro, ¿verdad? ¿Qué, tú? Pues el patrón. Deja al patrón, ¿no me felicitas? Ah, sí, muchas felicidades. Qué modos. Pues es que me dejó muy distanteado don Juan Manuel. Pues déjalo allá él. ¿Cómo que allá él? ¿Qué tiene que andarte trayendo mañanitas? ¿Ya oíste lo que dijo? Pues sí, pero... Te estima tanto. No le aunque. En un chico rato hasta fue idea de doña María. Ni iguas que... ¿Y cómo lo sabes? Porque ahí mero está lo raro. La patrona no sabe dónde fue. Don Juan Manuel le contó que dizque iba a la feria de Tlalteyac. Bueno, ¿y qué? Pues que ahí mero está el golpe. ¿Cuál golpe? El de la pura maceta. Óigame una cosa. Usted y yo tenemos que hablar de esto, pero más tarde. Ahora tengo que irme. Juan Pedro, ven acá. Oh, pues, ¿qué traes tú? ¡Juan Pedro! Pues, de todos modos, se me hace rete raro tú. ¿Qué cosa? ¿No me dijiste que te ibas a pasar toda la noche en la feria jugando a las cartas con tus amigotes y que no venías hasta mañana? Ya te dije que me aburrí de lo lindo. ¿De cuándo acá te aburres jugando? Desde que me casé contigo. ¿Será que te extraño? Ya no sé vivir sin ti. Anda tú. ¿Y ahora esa música? ¿Quién sabe? ¿A poco me la traes tú? Yo no, hombre. Ya decía yo. ¿Quién diablo será ya santo de qué? ¿A poco alguien se está aprovechando de que me crea ausente? ¿Para traerme música? Pues luego. Bendito sea Dios. Oye, oye, ¿por qué tan contenta? Ay, porque te veo celoso siquiera una vez. No vayas a asomarte. Adiós tú. ¿Por qué no? Y
que sean felices, toditos ustedes, y que me perdonen esta indiscreción. Es Juan Pedro. Condenado, ¿qué traerá? Y emborrachémonos hasta que nos caiganos, nos levántenos y nos vuélvanos a caer. Saquen botellas de champaña y de coñac, y emborrachémonos hasta que nos caiganos, nos levántenos y nos vuélvanos a caer. Oye tú, ¿Juan Pedro también te cree ausente? Yo qué sé. ¿Qué vale, Juan Pedro? ¿Qué relajo es este? Pues aquí nomás, patrón. Trayéndole también un gallito a la señora. Nomás para agradecerle a usted las mañanitas que le acaba de llevar a Paloma. ¡Cállate, hombre! ¿Para qué quieres que se calle? Ya oí lo suficiente. No, yo... Patrón, ¿no quiere que le cantemos juntos a la señora? Por ejemplo, María, María. Muchas gracias, Juan Pedro, pero no. Ya es muy tarde y para agradecimiento ya es bastante. Y tú entra, que tenemos que comernos juntos este pollito. Muchas gracias, Juan Pedrito, muchas gracias. De nada, don Juan Manuelito, de nada. Pues por las malditas dudas. Vámonos, muchachos. Me lleva la bien trajeada. Juan Manuel. ¿Qué hubo tú? Todo el día has estado bebiendo como un borrachín. Sí, que con que no puede uno tener sus antojos de vez en cuando. No bebas más, Juan Manuel, te va a hacer daño. Aunque me haga, es muy mi gusto y no me vengas con sermones que no está la capillita para fiestecitas. Voy a beber lo que yo quiera. Pues ándale, bebe hasta ahogarte si quieres, allá tú. Sí, señora, allá yo, ya cayó y en todas partes yo. Me lleva la tristeza. Pancho. Patroncito. Vente al despacho que quiero hablarte. Ahorita voy, patrón. Deseaba usted, patrón. Ven aquí, viejo sinvergüenza. Pero, patrón... Venga acá, le digo, acérquese. Pero, patroncito, pues, ¿qué le echo yo a usted? ¿Por qué rediablos no me advertiste que Paloma es novia de Juan Pedro? Pues, porque no lo sabía, pero, pues, hasta que le apura. ¿Cómo que? ¿No sabes lo que yo estimo a Juan Pedro? Pues, sí, pero también sé lo que le gusta a usted, la muchacha. Ya no. Adiós. Ese capulín ya celó. Que se va a helar. Si ores cuando está más reverdecido, patrón. Ya sabe usted que el perro a su amo, el gato a la casa y la mujer al dinero. No le hace que duerman alto, echándoles más se apean. ¿Cómo serás de condenado, Pancho? ¿A dónde querrás ir tú a parar? Pues a la mentada huerta linda. Ya sabe usted que necesitan esas tierras para casarse. Y si usted le hace entender a Paloma que de ella depende... Mira, cállate, que me están entrando ganas de romperte la boca. Pero, patrón... ¡Se trata de Juan Pedro! Pues qué caray, el que no tenga dinero que sirva de candelero. ¡Pancho! Déjelos que se casen. Al cabo, los cuernos son como los dientes, patrón. Duelen al salir, pero luego sirven para comer. Sácate de aquí, Pancho, de veras te rompo la cara. Mejor me saco. ¡Újule, patrón! ¡Lárgate! Desgraciado. ¿Está el patrón en el despacho? Está, pero como agua para chocolate. Pues usaremos el molinillo. Pues allá sé. Patrón, patrón. ¿Qué pasa? ¿Hora es cuando? ¿Qué cosa? Ya salió Juan Pedro para Guadalajara. Sí, ya sé, a embarcar el ganado. Pues ya tiene usted el campo libre de estorbos y pinacates. ¡Cállate la boca! Ay, patrón. Y ven para acá. Sí, patrón. Pero, patrón... Vas a irte por ahí derechito a donde te dé la gana y no me vuelvas en todo el día. Sí, patrón. Y tampoco me vuelvas a hablar de Paloma nunca, ¿lo oyes? No, patrón. En tu retostada vida. No, patrón. Pues a volar. Sí, patrón. Asiento.
Diga usted, patrón. Entra. Sí, patrón. Estoy borracho, Jacinto. Sí, patrón. Rete borracho. Y a todo me importa un comino. ¿Sí? ¿No me entiendes? Pues no, patrón. Si no andas en cuatro patas por miedo del aparejo. Como usted diga, patrón. Pues más claro, júntame unos cuantos muchachos para esta noche. Vamos de gallo. ¿De gallo? Ya lo oíste. Ya todo me importa un comino. Pues voy volando. Pero ¿cómo no? China, dulce amor del alma mía, oye mi bien, ese tu rebozo verde mar, aquel que para mí fue. Esta sí es serenata, y no las que traen otros que conocí y que sigo conociendo. Mejor cállese la trompa, tío. Va. Cállese antes de que le diga todo lo que se merece. Con sus colores a mis amores cobijará. Negra bandera, tu cabellera es el pendón de mi luz haga lejos y en el reflejo de mi pasión rojo de sangre y pasión. Oye, dulce amor del alma mía. El embozo de tu rebozo quiero vivir, quiero vivir con tu estuvo bueno, muchachos, telen gallo. Hasta mañana, patrón. Nos vemos. También, Jacinto. Yo también. Puede usted necesitarme, patrón. Que te largues. Sí, buenas noches, patrón. Paloma. Palomita. Pero qué atrevido este. ¿Y tú qué sonsa? Te están echando tu alpiste y tú les tiras de picotazos. Salga siquiera a darle las gracias. ¿Yo? ¿De qué? ¿De qué vengo a ofenderme? Ahora sí. Lástima le debías de tener al prove que anda por ti como trompo chillador. Pues que se vaya con las apipiscas que son las que chillan más. ¿A qué muchacha más taruja este hombre? Tío, ¿eh? ¿A dónde va usted? O lo verás. Tío, ¿qué va usted a hacer? ¡Pero tío! ¡Patrón! ¡Patrón! Yo. No se vaya este, don Juan Manuel. Ahorita sale Paloma. ¿De veras? Me canso y hasta me fatigo. Ahora lo verás, súbete. ¿Pero cómo se ha atrevido usted, tío? Ándele y hágame caso. Siquiera salga a darle las gracias, que al que puede darte la gallina, no le niegues el alón. Pues puede que sea mejor que salga. ¿Seguro? La señora tiene razón. Hay que agarrar el toro por los cuernos y de una vez. ¿Cómo dices? Como nada. Usted cállese y no vaya a meterse en lo que no. ¡Yújole, patrón! ¿Qué anda haciendo por aquí? Pues, ¿ya oíste? Trayéndote serenata. ¿Como la otra noche? ¿También para ayudarle a mi novio? No seas mala ni me digas eso. Tú sabes que yo quiero a Juan Pedro como a un hermano. Y por eso, pues claro, anda usted tras de la que ha de ser su mujer. Perdóname, Palomita, pero pues cuando hace amor ni vergüenza da. Pues nada sé del amor, pero de que no da vergüenza. Perdóname, te digo. Es que entre las copas que me he tomado y la querencia que te tengo, ya no sé ni lo que hago. ¿Y el otro día también tenía usted sus copas? Copas no, pero sí tu querencia, como la he tenido siempre. ¿Quieres oírme? ¿Por qué no? El otro día me trataste con tanto desprecio. ¿Y la señora que andaba por allí? ¿Ah, fue por eso?
Pues luego, patrón. Entonces, oye, mira, Palomita, yo no quiero mal para nadie, ni mucho menos para Juan Pedro. Ya lo veo, patrón, ya lo veo. Oh, palabra. Él tendrá su huerta linda y hasta buenos pesotes para trabajarla. Tú serás su mujer si lo quieres. Yo deseo que todos seamos felices. Pero pues yo también, qué caray. Yo necesito verte, aunque sea una sola vez. ¡Qué patrón! Pues si me está viendo. Pero no aquí. ¿Pues dónde? Donde yo te diga. Qué ganas me están entrando de arriarle una buena cachetada. Pero... No se asuste, que era una broma. Ajá. Pero pues también es usted tan atrevido, patrón. Por enamorado. Pues yo puede que fuera a verlo, pero ¿qué diría Juan Pedro? Ojos que no ven, pues no tienen que sentir. Ya sabes que él está en Guadalajara y no llega hasta el domingo. Sí, pero pues... Hoy es viernes y mañana... Sábado. Oh, ponte seria. Mañana podrías ir conmigo a una fiestecita re linda. ¿Y quién más irá? Nomás tú y yo. ¿Patrón? Nadie lo sabrá. Sí, pero pues... ¿Pos? Sí, pues... ¿Pos qué? Pues ¿dónde? No se haga. Ah. La casita azul a la vuelta de la capilla. ¿Donde dicen que llevaba usted a todas las muchachas? ¿Yo? Pues eso dicen. Pues no es cierto. ¿Irás cuando haya anochecido para que nadie nos vea? Pues ¿Irás? Pues no sé. Voy a preguntárselo a mis cobijas. ¿Irás, verdad? Pues usted vaya, que puede que me decida. Hasta mañana. Paloma. Hasta mañana, patrón. Palomita. Descarado, sinvergüenza. No sé cómo he podido contenerme. ¡Ujule! Pues ¿quién te entiende a ti, Paloma? Yo me entiendo y me bailo sola. ¿Ah, sí? Pues baila todo lo que quieras, siempre que sea el son que tocaste en la ventana. ¡Hora, posista! ¡Patrón! Todo listo, patrón. Los músicos nos esperan cerca de la capilla. Y dentro de la casita azul, pues todo tres piedras. Ya está bueno, ya. Llévala. ¿Qué le pasa a usted, patrón? Ya estoy arrepentido. ¿A poco? Anoche con las copas me puse muy valentón y me lancé a lo que no debo y no hubiera hecho ni cinco, pero... Ay, patrón, se me hace que no quiero, échamelo en el sombrero. No seas idiota. Pues no me va usted a dejar a Paloma vestida y sin novio. ¿Y tú crees que irá? Pero ¿cómo no? ¿Y dices que está todo listo? ¡Todo! Tráeme una copa. No, la muele, patrón, no se vaya usted a emborrachar otra vez. Una sola la necesito. ¿Para animarse? No, si no es para mí, es para una mala amiga que se ha empeñado en no dejarme. ¿Quién, patrón? Doña Conciencia. Ah, qué don Juan Manuel este. Ándale, tráeme el coñac. ¿Con qué esa es la trampa del lobo para las ovejas? Pues es la casita azul que le dicen y que él me dijo. Ven, vamos a descansar un momento. Estoy rendida. Pues también está re lejos y como usted quiso venir a pie... No debe enterarse nadie en el cochero. ¿Y cree usted que el señor no se las espante? No vendrá hasta que caiga la noche del todo. Yo me taparé bien la cara con el rebozo. Ya sabes lo que tienes que hacer. Sí, niña. Muy águila, ¿eh? ¡Újule, rete changa! Poco hombre, descarado. Rete poco hombre y rete descarado. Paloma. Ay, perdone usted, niña. Pero eso sí, no va a tener dónde meter la cara de la puritita vergüenza. Pues eso será si le queda alguna, que yo creo que no. Ay, niña, perdóneme otra vez. Hasta que se nos hizo. Oiga, ¿pero qué de veras fue? ¡Hombre! No quiso que yo lo acompañara, pero lo dejé bien encaminadito. Ahora sí que le dimos su chicharrón al Juan Pedrito ese. ¿Pues qué creía el pelado ese que se iba a llevar a mi Paloma? ¿Y huerta linda de ñapa? Para eso estaba este viejo aquí, para impedirlo. No dirá usted que yo no también. No, sí, usted ayudó. Pero el principal estorbo ha sido este viejo, don Pancho Ramos, el viejo roble de los Ramos. ¿Viejo roble? Pues como arbolito, más bien creo que es usted un viejo ahuehuete. ¡Ujule! Pues le dijo el comal a Loya. No se enoje, hombre, que fue guasa. Ya ándele, vamos a brindar. Por el triunfo de la causa. Arele. Ya tarde se me está haciendo para que regrese Juan Pedro y ver qué cara pone cuando se entere de todo. ¿Ese silbidito? Ah, caray. ¿Qué pasa? Pues mejor que haya venido. ¿Juan Pedro? Seguro. Va, chispas. Echaremos de una vez el camarón al agua hirviendo.
¿Con qué chiflas, desmolao, si no tienes herramienta? ¡Onta paloma! ¡Újule! ¿Quieres saber onta paloma? ¿Qué hubo? ¿No está aquí? Pues no decías que no regresabas hasta mañana. Pues sí, pero me dio en el corazón retacharme antes. ¿Qué comerá este que adivina? Oh, Lora, no vacile, onta paloma. ¿Aquí no? Pues en la casa grande tampoco, porque vengo de ahí, no hay nadie. Tiene que estar aquí. Pues mira nomás, no está. Pues dígame dónde anda. ¿Usted sabe dónde está? No, ni me imagino. ¿Qué se me hace que usted me está tanteando, don Pancho? Va a entrar a buscarla. ¿Y ahora qué le decimos? Déjemelo a mí. Paloma. Paloma. Ni te molestes, Juan Pedrito. Ya te dije que no está. Pues diga de una vez dónde anda. Tú dices que en la casa grande no está. Ya se lo dije. Y el patrón tampoco debe de haber estado allí, ¿verdad? ¡Don Pancho! ¿Qué quiere usted decir? Pues lo que dije. Al buen entendedor. ¡Dígalo claro! ¡Ahora suéltame, que me ahoga! ¡Pues dígame! ¡Suéltalo, valentón! Que él no tiene la culpa de que a Paloma le haya salido de adentro irse a pasear con el patrón. Hijos de un... Lo que ustedes quieren es que yo me salga del huacal y nomás me comprometa. ¿Ah, no lo crees? No lo creo. Pues que Dios te bendiga por inocente. ¡Mire, don Pancho! ¡Mira tú que eres tarugo! No andes de creído, pero nomás date una vueltecita por la casita azul, para que veas. ¿Cómo? ¡Seguro! Y ojalá y no llegues tarde. ¡Ándale, que ya vas bien servido! Ya voy callando su corazón. Costó trabajo la muy requerida. No le otorgaba su compasión. Por todas partes la ando buscando. Y hasta en las matas del Carrizal quisiera verla, quisiera oírla. Sus negros ojos, sus negros. Desgraciado, canalla. Ayer temprano salía de mí. Algo le dijo nuestro Señor. Ya va cayendo poquito a poco. Ya voy callando su corazón. Bueno, muchachos, ya pueden irse. Está bueno, patrón. Paloma. Muy bonita serenata, patrón. Rete bonita. No sabes lo feliz que me haces con haber venido. ¿Y cómo voy a pasar a creérselo? ¿A poco ya no quiere usted a la señora? Sí, pero de otro modo. Ay, Palomita, tú no sabes lo monótono y aburrido que es tener siempre cerca a una mujer invariablemente enamorada. ¿Qué te pasa? Nada, pero aquí usted, don Juan Manuel, tan chula que es la señora. Sí, pero también lo eres tú, y puede que me gustes más tú. ¿Pero qué tienes, Paloma? Pues nada. Curiosidad por saber qué es lo que me ve usted que no tenga mejor doña María. ¡Oh, tantas cosas! Ese modito y lo difícil y rejega para variar. Y estas manos tan lindas. ¿Lindas? Sí están curtidas de puro trabajar. ¡Qué va! Ya quisiera mi pobre María unas manos como estas. Tan chiquititas, tan calientitas y tan cariñosas. Y estos brazos, ni lo sueña la buena de mi mujer. La boca se le va a hacer chicharrón por mentiroso. Bueno, deja ya en paz a la señora y déjame verte la cara a la luz de la luna. ¡Ay, no! Me pueden reconocer los músicos. Pues ya se fueron, ándale. Que no, patrón. Me da retearta vergüenza. Bueno, pues vamos a nuestro nidito. ¿Cuál nidito? No te hagas allá adentro. ¡Ay, no, patrón! ¿Pero por qué no? Pues está rete oscuro. ¿Y qué es onza si no vamos a leer nada? ¡Vamos!
Juan Pedro. Ven acá, Juan Pedro. Paloma, ¿pues qué haces aquí? ¿Y tú? Usted conteste primero, ¿qué hace aquí? Pues vine acompañando a la señora. ¿A poco? A mucho. Pues no la veo. Pues ahí está adentro con el patrón. ¿Qué de veras, Miramón? ¿Cómo te lo digo, Concha? ¿Y esas ropas que trae ahí? Pues me las puso la señora, que las cambió por las mías. Hablando en serio, Paloma. Hablando en serio, Juan Pedro. Mira que vengo loco de celos. No sabes lo que me han dicho. Que no, y hasta sé quién y quién es. ¡Qué gente tiene mi amo! Y más que le está llegando. Mírame a la mera cara y dime si pudiste creerlo. Pues no, pero vengo y te encuentro aquí. ¿Y cuántas veces te he engañado? ¿No me confías? Siempre te he confiado y tú lo sabes. Pero pues a la primera potriada reconoces el cabresto. Le pusimos trampa a un zorrillo y hemos agarrado dos. ¿Yo y quién más? El patrón, don Juan Manuel. Ahorita cree que está conmigo y es con su propia mujer. Ah, hijo, pues qué raro está todo esto. Pues acabemos, Juan Pedro. ¿Me crees o no me crees? Te creo. Así me gusta, mi Juan. Épale, acláreme. ¿Su Juan qué? Mi Juan Pedro. Ah, pero óyeme una cosa. Si quieres, nos vamos ahorita así y no volvemos a hablar más del asunto. Pero... ¿Pero qué? Pues nada, que donde hay amor hay celos y donde hay celos... Hay amor, ya lo sé. Y también sé que con el tiempo se van amargando las cosas. Y a luego el no aclarar en la ocasión nos envenena la vida. No, no es eso, pero... Tienes razón. Vamos a entrar en esa condenada casa y será mejor para todos. No, ya no hace falta. Sí hace, Juan Pedro. Sí hace. Ven. Ándale, pues. Toca y llama al patrón. Será mejor que no. Será mejor que sí. O tocas tú o toco yo. Pues prefiero yo. Yo, ¿qué pasa? Abra, patrón, soy yo. Juan Pedro. El mero mero. Ahorita voy. ¿Cómo te atreves a molestarme? ¿Y qué diablos andas haciendo por aquí cuando deberías estar en Guadalajara? Ora, ora, nomás no me alarme de pleito ratero. Y mire quién viene conmigo. ¡María! No se asuste, si nomás es Paloma. ¿Paloma? No puede ser. ¿Y por qué no? Pues porque... ¿Por qué no, caray? Pues mírela bien. Míreme bien, patrón. Aquí que hace luna como quería antes. Pero aquí hay brujería. Entonces, ¿quién...? ¿Quién estaba contigo? Pues yo. ¡Tres diablos! Ahora sí, patrón. Ahora sí se le juntó el quehacer. Pero esta ha sido una infame trampa para ponerme en ridículo. Trampa infame. ¿Y la que le pusiste a Paloma? Yo, ella y tú a mí. Está bien. Y ya estuvo suave, Juan Manuel. Todos te hemos conocido. Te has puesto en evidencia. Ahora no puedes negar nada. Y con eso basta, Dios. María, espérame. He sido un completo idiota, pero no voy a perderte por una tontería. ¿Tontería? Sí, porque esto no ha sido más que un necio capricho atizado por un par de canallas que ya me las pagarán. Pero ¿yo a quién quieres a ti? ¿Y a Paloma? ¿Qué voy a querer a Paloma como a ti? Ay, perdóname, Paloma, no quise decir eso. ¿Pues qué quiso usted decir, patrón? Perdóname, Juan Pedro, tampoco quise decir eso. Tampoco quisiste decir que no la quieres, ¿verdad? No, perdóname, María, perdónenme todos, ya no sé lo que digo, pero a ti te puedo explicar. No me hace falta, hemos terminado para siempre. Explícale a Juan Pedro si puedes. Claro que puedo. Juan Pedro. Yo te puedo explicar, Juan Pedro. No se tome la molestia, patrón, que tampoco a mí me hace falta. Con estar seguro de Paloma tengo bastante. Pero necesitas saber por lo menos. Nada, don Juan Manuel. Pero pues palabra que nunca creí esto de usted. Usted a quien tanto he respetado y querido siempre. Pero pues allá usted con su conciencia. Vámonos, Paloma. Vámonos, Juan Pedro. No, espérense. Mira, Juan Pedro, no aumentes mi castigo con tu desprecio, que ya bastante vergüenza he pasado y bastante ridículo he hecho. Pues quien anda tras de lo ajeno, que no espere nada bueno. Ya oyó, patrón. Vámonos. ¡Espérate, con un demonio! Mejor dame de cachetadas o de balazos, que no me defenderé. No es para tanto, patrón. Pues lo prefiero. Y además me lo merezco por andarme creyendo de esos desgraciados y dejándome llevar de mis borracheras. Pues, ¿de qué está usted hablando? De la verdad, que en eso sí tiene razón. Ya te contaré. Tienen que perdonarme, muchachos, y ayudarme también. Adiós, ¿y a qué? A contentar a María. Mejor se hubiera preocupado de no hacerla muinar. Seguro, patrón. Oh, caray, no sean así, ayúdenme. Pero, pues, ¿cómo? Lo primero, casándose. ¿Nosotros? Pues, ¿quiénes? Y prontito. En eso sí estamos de acuerdo, ¿verdad tú? Pues, pues, Simondor.
¡Viva los novios! ¡Viva! Vuela, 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 palomita, vuela, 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 vuela al palomar, no te vas. No te vayas tan solita, palomita, que te quiero acompañar. Vuela, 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 palomita, vuela, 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 vuela al palomar, no te vas. No te vayas tan solita, palomita, que te quiero acompañar. Paloma, ¿de dónde vienes? Vuela, vuela, palomita, vuela, vuela. Vuela, vuela al palomar. Fíjame con tus alas, hágame este vuelo de frío. Vuela, vuela, palomata de Sebastián. Vuela, vuela al palomar, porque va de tan solita, palomita. Fíjame con tus alas, porque me muero de frío. Si a tu ventana llega una paloma, ¿de dónde viene? Blanca palomita de señorita, fíjate con tus alas, un dolor dentro del alma, me muero de frío. Paloma, ¿de dónde vienes? Al me busca. Vengo de San Juan del Río. De una blanca palomita de señorita, fíjate con tus alas, un dolor dentro del alma, me muero de frío. Pues esta. Todo el mundo come y come. Y cante y cante. Y cene y cene. Y nosotros friega y friega. Y la entrada de fuetazos que me dio el patrón en donde se acaba la espalda. Pues y a mí, con decirle a usted que todavía no me puedo ni sentar. Ahora sí que nos quedamos picados del gallo y aborrecidos de las gallinas. Ay, todo sea por Dios. El colmo. Ahora Palomita y Juan Pedro, que es que no quieren llevarme con ellos a Huerta Linda. Dicen que el muerto y el arrimado los tres días apestan. Y a mí el patrón que me quitó la chamba de tenedor de libros. ¿Y qué cree que me dijo? ¿Qué? Desde ahora dejas de ser tenedor y te vas de trinche a la cocina. No, si le digo a usted que estamos como estos platos, boca abajo y bien fregados. Por favor, María, yo creo que ya está bien. Tiene razón, don Juan Manuel, patrona. Pues claro, señora. Mil felicidades, Paloma. Gracias, niña. Y a ti también, Juan Pedro. Gracias, patrón. María. María. ¿Qué quieres? ¿Por qué te vas? Ya cumplí con Paloma y Juan Pedro. Pero ¿y conmigo? Contigo ya no tengo que cumplir. No seas así y no me atormentes más. ¿Para lo que te intereso? Y tanto. Sobre todo desde lo cariñosa que estuviste en la Casa Azul. ¿Yo? No te hagas. Hasta entonces supe todo lo amorosa que sabes ser. Eso fue pura comedia. Una mujer no besa así por comedia. Yo sí. Pero no me vas a perdonar nunca. No lo sé. Óyeme, Juan Pedro, ven acá un momentito, con permiso de Paloma. ¿Cómo no, patrón? Diga usted, patrón. ¿Cómo no, patrón? Me canso. Ahorita mismo le junto a los muchachos. Anda, pues. Hasta la mañana, entre vengo las mañanitas que cantaba el rey David, todos reunidos con gusto a felicidades y bonitas te las cantamos. Estas son las mañanitas que cantaba la reina Diana, en que vengo a saludarte. Mis miradas y bonitas todas reunidos.
felicitarte. Ya viene amaneciendo, ya la luna se ocultó. Levántate, amiga mía, mira que ya amaneció. Feliz está la mañana en que veo a las mañanitas que cantaba de ramiro. Con gusto a felicidades y bonitas que las cantamos a ti. Despierta hasta la mañana, mira que amaneció. Ya los pájaros caídos, la luna ya se